Jotono lamsogo haino hai teisa tini ani kwtal vlog o. Tabuk wngkha khe tukui paiwi srapsa aswk tongmani diporni. Dipor bote ta koita tamkha? Tinta. Tinta tamkha tabuk, tabuk se ang tukuo. Phungni mai chai paiwi thui tongmani, hinkhe ba thasingo bachaui tukui paikha ta tabuk, hinkhe tamjani ma khuima hai bo wng tongo, hinkhe tabuk mai chaina nai tongo, phungni mamui bai no muthungwi, hinkhe mai chai pai norok bai taisa malai sio. Mai chai pai tabuk hinkhe room o phaikha, hinkhe thasingo parcel sopaijak ama narwkmani, hinkhe amo tabuk open khlaigena, babuno rohoro o duita parcel sopaijak, hinkhe open khlaijak, kota kaisa hinkhe miyani swkang sopaimani, hinkhe tei kaisa hinkhe tini sopaimani, hinkhe ek logeno duita open khlaisinai, norokno phunukgano tam tam tongo. Iko duita parcel, omo hinkhe chikon kuk, omo hinkhe kotor. Khe duita no tabuk open khlainai, open khlaimani pore norokno phunuknai tamo. Puila o box kotor kukno khulogwi nainai, o jaga o tam tong. Amo sidu black hachalo tongwi doga porda tora twi bukhuk simi phunuk tiri ano nahan tiri tongo rida ringjakno hwnwi. Amo si ringkha ta bono naiphaidi hwnwi. Amo se box khulokmale je kirijagwi kharmani ani mobile se khiklai kwlangwi thangbai sio bo. Khe khulogwi pai bono phunuk tikha, hwnkhe bo chajaknai manwi hin saiman tikha, aphuru khe kirijak ya gana rogo phai tiri naiphai tikha bahai. Omo hwnkhe tei kaisa khulokmani, obo hwnkhe pistachio, obo bo dry fruits no. Iko nugwi mankha no, omo hwnkhe akhrut, akhrut ta omo. Kodi borok bo wari tong. Duita, tini 8 April, grohon ya diba, hwnkhe grohon ni bagwi jotono ama tulsi bwlai ri ribaikha mai mui jaga rogo. Khe yang khe to ang cha sram tongo, hwnkhe rogo joto jaga no tulsi bwlai, hwnkhe yang mairung rogo, hwnkhe fridge. Fridge bising rogo bo jotono je chajaknai manwi jaga rogo. Pura set ma paio ta no bo? Ha? Pura set ta? O, bagino nai pe bai kha tam tam to. Tak sana bagwi simi se bo mwrwkjak nungya de singra ko, bo se plak plak khaiye. Ehe, thusi thusi o ta khe aro na. Rokai se mwrwk si o ta khe. Belai khe twi kangjak khna. Balum bisingo habwi rikha twi nwngna bagwi. Twi da kangkha nwng belai khe? E, twi kangjak kha ta. Bathroom ni simi twi nwngo hele nungko. Bachaui tabuk hwnkhe mwkhang rok suwi cha nwng tongo, tini khe ama no charok muthungkha, ang bo kisa bachamani lerwi thangkha la, hwnkhe ama datino bachaui charok muthungwi mamui song tongo, khe cha muthung bai khe hwnkhe ba cha nwng phaidi hinwi atingwi cha nwng tong ta ang. Khe tabuk hwnkhe nok phar tongo, nok rok pharwi tini nok paka hui rwna hin tongo, nok paka rok huje balok sukha, agile sapta o ekbar huo, tabuk hwnkhe sapta o ekbar phano hujakliya. Amswk khe black ni bikhumu kogo kogo sana hamya. Nok pharkha hwnkhe no haino sida kwbang kwbang mansugo bini bikhumu. Atengwi bikhumu khibina phaimale o jaga o tomato phangsa achaijak nugwi iko. Hwnkhe ba phui twlangnani hinwi phui tongo ta. O phangsa no tai tongo do tei koi ekta hwnkhe abo hwnkhe musuk chajak bai bosok kwrwi kha hwnkhe ba o phangsa no phui twlang sinai ta. Hwnkhe tabuk khe to twi o tongra nai sarik sal thanda khlai kainai ta twi o tongra nai tabuk. Hwnkhe atengwi tabuk hwnkhe nok paka rok hui tongo. Nok paka do huje balokmani tamjani kosom kosom rok, hwnkhe tamjani kwchak kwchak tei black ni bikhumu bo kok hwnkhe ba atengwi ma hu ta. Hwnkhe nok paka huma rok ran bai kha, fan on khlai, fan bai khai se ma phrano dati ranna bagwi, hwnkhe ba switch rok off khai rwkha ta. Apple chai tongo tabuk, hwnkhe ayang khe ama mamui song tongo, bo tak phano mamui song bai maya kho, tini tam tam mui song kha sai manliya, ler suka mamui song bai. Tamsa ani yakung motom sui tong. Ang no. Yan hala do, ako yan hagal. Yan handi hake de handi hano na. Ni yak ko, yasko nail polish phuri rwnai. Hari. Nail polish phuri rwnai. Nail polish. Ba bini dabang chasma thubui thana nai kha. Ani dabang chasma thubui phunukla. Da taisa. Wah. Salman Khan ma tongjak na sak sak takle. Bo tabuk daily no chosma thub thubui thang tiro. Tamo abo ungkuluk khachi. Ungkuluk khachi jaknai jat da. Ha. Wngna rwngya kho nwng Salman Khan aswk. Sujaknai tongo. Sut kosom sujak bwla sa. Office ni phai sopai diya tai sat 2ta. Abono. Tama? Leta pata khai thangkha. Sajagwi thangnai bo bwrwino tai phunugwi na bana. Wanjwk rok, wanjwk rokno phunugwi na ta nwng mostan khlaiwi. Bo bo thangwi paikha bini samungo, hwnkhe tabuk ang bo kisa thugrana mairok khe to chai paikha, tugui musuino mairok chai paikha ta bo bai baksano. Hwnkhe tabuk srapsa thuguna diponi. Miya o thumani, 4ta tamto tabuk khe mwktwi paiya hai, bokhorok sama hai, sama hai wng tongkhe ba tingkhe tabuk thuina gana srapsa. Hinkhe tai tini ni vlog bo amswk jora tino wng sinai, taisa kwtal video norok bai malai siwano. Ani channel o kwtal borok rok subscribe khai hwnkhe subscribe khai rwdi.